Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours de français de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une nouvelle unité didactique intitulée Les sciences et les technologies. On va commencer cette unité par la communication et les actes de langage dans la page 76. Donner des informations pratiques. Donc on passe à la page 76. Donc donner des informations pratiques يعني إعطاء معلومات تطبيقية عملية. Donc on va commencer par je découvre et je comprends. Avant de lire un dialogue entre un client et un vendeur, la première question هنايا où se trouvent les deux personnages. Donc هنايا فين كاينين هاد الجوج ديال لي بيرسوناج. Donc هنا كنشوفوا des ordinateurs, كنشوفوا matériel informatique. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Donc هاد الجوج ديال لي personnages, les deux personnages se trouvent dans un magasin qui vend du matériel informatique, des ordinateurs خاصة et d'autres choses. Donc جاوبنا على هاد la première question. Donc هاد les deux personnages كاينين في واحد المحل لبيع المعدات المعلوماتية وخاصة les ordinateurs. La deuxième question, quel est le personnage qui parle? Donc le personnage qui parle, c'est un conseiller de vente. يعني هو مستشار في البيع يعني كيعطي معلومات على الماتيريال انفورماتيك اللي كيتباع تما. Donc quel geste fait-il? Comment montre-t-il? شنو هي الحركات اللي كيدير وشنو كيوري داك السيد اللي معاه. Donc le personnage a la main tendue يعني كيمد يديه et montre les ordinateurs et le matériel informatique. Donc كيوري ليه الماتيريال اللي كاين و les ordinateurs portables et les ordinateurs fixes, etc. Donc la quatrième question, qui peut-il être? إذا شنو يقدر يكون هاد اللي كيعطي هاد الاستشارات؟ شنو يقدر يكون؟ ان كوميرسيال، يقدر يكون واحد تاجر صاحب المحل اللي كيبيع في هاد الشيء بطبيعة الحال. لا cinquième question, que fait l'autre personnage? Donc l'autre personnage, donc الشخصية الأخرى شنو كدير؟ Donc l'autre personnage est un client qui veut acheter un ordinateur. Donc الآخر هو عبارة عن شخص بغى يشري un ordinateur ولا d'accord, donc quelque chose, un matériel informatique. Il a donc la plupart des cas il veut acheter un ordinateur, بغى يشري حاسوب. Donc que peut-il être? Donc c'est un client, donc هو زبون يريد شراء حاسوب. Donc غادي نقراو le dialogue. Donc le dialogue, l'achat d'un ordinateur. Donc l'achat d'un ordinateur. Dialogue يتحدث على شراء حاسوب. Donc d'abord le vendeur qui parle. البائع كيتحدث. Bonjour madame, je peux vous aider. مرحبا سيدتي, هل يمكنني مساعدتك? Donc bonjour, oui je cherche un ordinateur pour mon fils. مرحبا, نعم أنا أريد شراء حاسوب لابني. Le vendeur, donc البائع, c'est pour quelle utilisation? يعني لأي استعمال بغيتي تشري الحاسوب لولدك. Principalement du traitement de texte, peut-être aussi quelques jeux. واش أساسا التريتمون دو تكست يعني لمعالجة النصوص يعني كتابة نص وطبعه etc. Peut-être aussi أو لا quelques jeux ولا من أجل أن الابن تاعك غادي يلعب عليه، غادي يلعب على الحاسوب.
Donc le client دابا السيدة غتكلم non non non. Donc là mon fils veut l'utiliser pour faire des recherches sur internet. إذا ولدي بغى يشري الحاسوب باش يدير دي ريشيرش بحوث على الانترنت على شبكة الانترنت. Donc le vendeur, tous les ordinateurs sont dans ce rayon. يعني قال لها ان الحواسيب كلها كتمشي في هذا الاتجاه هذا. Mais les moins chers trouvent là à droite. ولكن اللي رخاصين كاينين هنايا على اليمين. Donc le client, mais les ordinateurs les moins chers sont plus petits. Pourquoi? إذا قالت لي علاش الحواسيب اللي رخاصين صغارين. Donc le vendeur, eh bien parce qu'ils sont moins performants, لأنهم الأداء ديالهم ضعيف شوية, que les plus grands. على بالنسبة بالمقارنة مع الحواسيب اللي كبار. Attendez, تسنى, j'ai peut-être ce qu'il vous faut. إذن عندي داكشي اللي بغيتي. Je vous conseillerais alors celui-là. أنا كنصحك بهذا. C'est un 13 pouces. يعني عنده في الشاشة نتاعو 13 pouces. هذا بورتابل. PC portable. Mais il peut vous convenir. ولكن غادي يصلح لك. Car il n'est pas trop cher. ولكن لأنه ما غاليش بزاف. De plus, وكذلك إضافة, son disque dur contient 500 giga. الديسك دور ديالو فيه 500 جيجا capacité. يعني السعة ديال الديسك دور. Et sa marque est bien connue. والماركة نتاعو معروفة. Donc le client, donc السيدة شنو غتقول دابا؟ Je le prends alors. إذن غادي ناخدو إذن. دونك دابا غادي نمشيو لي كيسيون. لي كيسيون ما كاينينش في الكتاب. دونك لي كيسيون كاينين عندنا هنا. دونك هاد لي كيسيون اللي غادي يبوزيوهم لي بروفيسور au sein ديال لا كلاس. دونك لا بروميير كيسيون. دونك السؤال الاول, pour qui le client veut acheter l'ordinateur. اذا لمن هاد الكليون, هاد السيده بغات تشري لورديناتور ديال لورديناتور من هاد المتجر. Donc le client veut acheter l'ordinateur à son fils. Ou là pour son fils. يعني بغات تشري الحاسوب للابن تاعها. Donc la deuxième question, pour quelle raison? علاش بغات تشري الحاسوب للابن تاعها? Pour les recherches sur internet. Son fils veut l'utiliser pour faire des recherches sur internet. Donc الابن تاعها بغا يدير بحوث على الانترنت. Donc la troisième question, que demande le client? Donc le client demande des informations sur l'achat d'un ordinateur. يعني السيدة كتطلب معلومات من طرف داك الشخص اللي كيتكلم معها لو فوندور. يعني بغات معلومات على شراء الحاسوب. Donc la quatrième question, que fait le vendeur? إذن le vendeur شنو كيعطيها؟ Le vendeur donne des informations pratiques. كيعطيها دي معلومات يعني تطبيقية على الحاسوب. La cinquième question, pourquoi les petits ordinateurs sont moins chers? علاش الحواسيب الصغيرة رخيصة في الثمن؟ لأن les ordinateurs, ces ordinateurs sont moins chers لأنهم ils sont moins performants. لأن الأداء ديالهم ضعيف بالمقارنة مع les grands ordinateurs. Donc la sixième question, d'après le contexte, que signifie moins performant? Moins performant, c'est-à-dire moins bon. يعني الأداء ضعيف. يعني احنا كنقولوا بالدارجة ما مزيانينش بزاف. يعني ما يعني فيهم يعني غيكونوا شويه تقال بحال هكا بارابور لي زورديناتور اللي هما غران. دونك لا كيسيون 7,
quelles sont les caractéristiques de l'ordinateur que le commercial conseille au client. شنو هما المميزات والخصائص نتاع الحاسوب اللي نصح صاحب المحل البائع نصح به السيدة اللي كتشري. دونك il n'est pas trop cher. إذا الحاسوب اللي اقترح عليها انه ما غاليش بزاف. لو ديسك دور ديالو اي فولومينو ستادير الحجم ديالو كبير ستادير il contient 500 جيجا. لا مارك اي بيان كوني الماركه نتاعو معروفه ماشي شي ماركه اللي جديده في السوق. يعني لي مارك اللي كيكونوا معروفين ودازوا في استعملوهم الناس كيكونوا افضل. دونك لا 8e question, quels sont les actes de langage dans ce dialogue. Donc les actes de langage كاين عندنا demander, donner des informations pratiques. يعني حنا هنا كاين السيدة كتطلب معلومات و لو فوندور كيعطيها معلومات. Donc il y a une demande d'information, il y a le vendeur qui donne des informations. La dernière question, quel est le type de ce dialogue. شنو هو النوع نتاع هاد لو dialogue. C'est un texte, نعتبروه c'est un texte informatif argumentatif. informatif علاش لأن il donne des informations و argumentatif لأن فيه إقناع. لو فوندور كيحاول يقنع لو كليون باش ياخد لورديناتور اللي بغا. دونك هنا غادي نمشيو ل جو ميكسبلوات. J'observe l'image et je donne des informations sur l'ordinateur acheté par ce garçon. إذن هاد الطفل هذا شرا هاد لورديناتور. هاد لورديناتور هنا مكتوبين عليه دي كاركتيرستيك. ليكرون نتاعو الشاشة نتاعو فيها 14 بوس. يعني البوس يعني إلا بغينا نبسطوه هكا هو الكبر ديال الشاشة. مثلا كاين عندنا 14 بوس، كاين 15 بوس، كاين 17 بوس، كاين 19 بوس، كاين 21 بوس، بلوس لي بوس كيزيدو بلوس ليكرون كتكبر في المساحة نتاعها. لا كاباسيتي دو ستوكاج هنايا ديسك دور يعني شحال فيه من جيجا. حنا في الديالوج تكلمنا على 500 جيجا، هنايا 128 جيجا اوكتي. الويندوز 10 يعني هاد السيستم هاد لورديناتور مانستالي فيه سيستم ديكسبلواتاسيون ويندوز 10 يعني هو اللي كيشتغل به هاد الحاسوب. 7 جو انستالي يعني 7 لي جو اللي كاينين هنايا مانستالين يقدر يلعبوهم الاطفال. ثم لو بري نتاعو هو 3000 درهم الثمن نتاعو. اذا من خلال هاد لي كاركتيرستيك غادي نحاولوا نكتبوا هاد لو تكست هذا. دونك سيت انفون ا اشتي. اذا هذا الطفل شرا ان اورديناتور بورتابل. هذاك سيت ان اورديناتور بورتابل دو 300 درهم 3000 درهم يعني شراه ب 3000 درهم. سون ايكرون تاكتيل يعني اننا الا حديناه باليد كيخدم حتى باليد. هذا هو المعنى ديال تاكتيل. دو 14 بوس. سا كاباسيتي دو ولا هنا الا بغينا نقولوا لا كاباسيتي ماشي سا كاباسيتي، لا كاباسيتي دو سون ديسك دور يعني لا كاباسيتي ديال الديسك دور ديالو اي 128 جيجا اوكتي. il fonctionne كيشتغل avec le système d'exploitation Windows 10 كيخدم بالويندوز 10. dans cet ordinateur 7 jeux sont installés. اذا في هذا الحاسوب 7 ديال لي جو 7 ديال الالعاب يعني انستالين فيه. voilà c'est la fin de la séance concernant donner des informations pratiques, communication et actes de langage par cours de français 6e année prime.